Imagine all the people living life in peace. Juhu! Takk, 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 takk. Hatta er tann vánaligasta framførslan, eg havi hoyrt í mínum lívi. Tú hevur ikki tað, sum eitur av M-faktori, so nei, bye bye. Tú hevur bara ikki M-faktor. Orsaka. Mína vegna, so er hurðin handan vegin. Ger so væl. Bye. Hey, tú eitur Magni. Á ja, og hvat skalt tú syngja fyri okkum? Komið tit til Magna ein dag, so síggja tit tað vinarlag. Við kassaapparati og oljubáti, ið tryggjar okkara grundarlag. Oh, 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 yeah. Trúfesti og kærleiki og samanhald og nokk av olju, síggja vit ein betri dag. Har Max bjóðar orku og pylsur og smílandi starvsfólk, og standa vit saman í álvara og gaman, og klára ikki syngja hægri enn hetta. Altso, wow, sigi eg bara, altso, tú syngur um trúfesti og samanhald, altso, kærleika og, altso, hetta er fantastiskt, altso. Eg haldi, tað rakar heilt beint í hjartað, at tað er tað, sum tú syngur um, og simpelthen, Magn, tað er svar. Magni góði, tú hevur rørt ein ósjónligan knapp í mær. Hatta var fantastiskt. Hasin Magni. Hjá Magn gevur gleði okkum megi til at vinna. Vit gera øll okkara til at tryggja, at starvsfólk, kundar og eigarar eru væl nøgd við Magn, so at vit á henda hátt skapa eitt gott og trygt arbeiðspláss, har nøgd og gott lønsemi valda. Tí siga vit, at okkara fjórða virði er: Gleði gevur megi.